Tursalt, Docteur Tursalt, azul. Azul, kunemti, kunwi, azul a l'archevêque Igawawen. Ansuf yes-k, azul keččini. Tanemmirt-ik ay Agawa. Twalaḍ ay Agawa, taqsiṭ-agi, 1200 à peu près, 1150 neɣ 1200 chameaux, hein? Deg yiwen wass. Deg yiwen wass, ça confirme lḥadit-nni i yellan akkenni: جعل الله رزقي تحت ظل رمحي. Xaṭer, ansi d-kkan wannect-agi ileɣman? Ansi d-kkan, جعل الله رزقي تحت ظل رمحي. Syagi d-kkan. I ṭṭrad i d-kkan. Yettekkes-asen i yimdanen ayen, il les dépossède. D ṣṣeɛluk ameqqran, Muḥemmed. Et tout ça, ɣef wayen tura i yefka ileɣman-agi, c'est pour constituer une armée. Iruḥ akk ar les grands chefs de tribu-nni, yuɣ-iten akk s ileɣman. 1150 neɣ 1200 i la journée. Ad d-yali Buyezri, ad k-iqqar Muḥemmed ur yesɛi ara, icudd adɣaɣ ɣer uɛebbuḍ-is, ur yesɛi ara acu ara yečč, yernu ḥadit ḍɛif, ḥadit ḍɛif. Ad d-salin, ad k-qqaren ur yesɛi ara ayen. Netta, tous les textes disent le contraire. Muḥemmed, deg wasmi d-yekker d ṭṭrad, yella wass deg yura Muḥemmed yesɛa métier? Ulac, ddeɛwa-nni n Xeddiǧa, uqbel, ayen isem-is, بدء الوحي. Yettwabder belli yella d aqeddac ar Xeddiǧa. Syin akin seg wasmi yezweǧ akked-s, dɣa d ayen ur yettwabder ara belli ixeddem neɣ ireddem. Oui, d aqeddac kan, iqeddec ar Xadiǧa, c'est un salarié. Ih, akka. C'était pas un patron, un commerçant, neɣ ayen, Xadiǧa. Acu d umatu myezwaǧen, d umatu myezwaǧen. Ahat aseggas neɣ aseggas d nnefṣ i yebda ixeddem ar Xadiǧa, myeɛcaqen, myezwaǧen. Ana الخمس لله ورسوله, ay Agawa. 20% n wayen ad d-awin. Ama d tilawin d igerdan ad d-awin i temrart. Ama d cci, ama d ddheb, ama d ileɣman, ama akk ayen yellan. Muḥemmed yettawi 20%, c'est-à-dire c'est un chef d'une mafia, d'une organisation criminelle, Muḥemmed. Tous les textes divergent à la définition-agi, tous les textes. Muḥemmed, مؤلفة القلوب. Saɛid Buyezri, yenna-k bac ad yeǧhid liman-nsen s idrimen, ay aṭeḥḥan afuḥan, a rxis, a Docteur Geẓẓan, s idrimen bac ad yeǧhid liman-nsen, s cci. Wet aqerru-k a lḥiḍ. Tanemmirt-ik ay Agawa, mi d-tefkiḍ awal. S tijal, s lmelḥ ufus. Netta i k-qqaren, لعن الله الراشي والمرشي. Acu kan dagi, di laya-agi, atan d Ṛebbi-agi nsen i d asen-tt-id-iḥellen. Awdi, tadyanit-agi ur tewwi ara les contradictions, iɣeblan. Mais nekkini, ce qui me tue, ay Ferca, tikwal je coupe, hein. Je te jure, ma d-yettmeslay, je coupe le son. C'est insupportable. Il est insupportable. Buyezri, insupportable. Askerkes, jamais n tidet, jamais n ttefsir. Ttafaṣil, ihi aql-aɣ ur nesɛi ara lweqt, ttafaṣil, un autre jour. Il y a pas d'autre jour, ulac jamais n ttafaṣil. Tura acḥal n vidéos d-tessekneḍ? Melmi d-yewweḍ kan anda k-nqerriḥ, anda aqbayli, peut-être ça va le réveiller, neɣ ça va le toucher, izapp. Izapp, izapp, ttafaṣil ulac. Buyezri. Am yal tikkelt. Am yal tikkelt. Tanemmirt-ik ɣef leqdic-agi mi d-tawiḍ les vidéos. Tanemmirt, tursalt-nneɣ, tanemmirt a gma. Tanemmirt-ik a gma. Azul a Anaïs. Anaïs, azul. Anaïs, azul. Tasedda Kabyle Fière, azul, i tikkelt nniḍen. Azul tikkelt nniḍen a Agawa. Wellah a gma, ur ẓriɣ ara acu ay d-rnuɣ deg wayen i d-nniɣ, parce que tusma ur yi-d-yusi wara tekti tura akkagini. Ulac fell-as. Ma ulac uɣilif. Ulac fell-as. Wellah, tanemmirt. Tanemmirt a weltma, tanemmirt i kemmini. Tanemmirt. Alors, yuli-d isem-is Ḥakim. Ad nwali Ḥakim acu ad aɣ-d-yini. Acu kan ad iniɣ, waqil txuṣṣ-it la connexion Ḥakim. Ḥakim, azul. Acu kan ad iniɣ, waqil txuṣṣ-it la connexion Ḥakim. Azul a Ḥakim. Tursalt, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Acu ara k-d-iniɣ, ay Agawa, ass-agi atan teṭṭef-iyi tawla, aql-i terẓa-yi, tettdegdeg akk Rebbi. Ah oui, swa-s un verre de vin yeḥman. Ah bah justement, tura ad kkreɣ, ad kkreɣ, ad d-awiɣ taqerɛet, je vais chauffer la moitié. Syin akin tkecmeḍ s usu, ur ttenkar ara. Yerna couvre, yerna ɣum iman-ik akken iwata, yakan ad tcercreḍ d tidi, ad d-tekkreḍ azekka, ad tcucfeḍ, d ayen iɛedda lehlak. Ma la, ar d ayen ara xedmeɣ, la, ar je l'avais dans la tête. Ad ruḥeɣ ad d-srekmeɣ yiwen. Ma mazal-ik ay Agawa, ad d-nẓer ɣur-k a gma-tneɣ, a l'archevêque-nneɣ ameqqran. Tanemmirt, tanemmirt a Tursalt, tanemmirt a gma. Tanemmirt-ik a gma. Atan ihi lgast yeldi, ma yella win yebɣan ad d-iceggeɛ tinubga. Nniɣ-awen-d ussan-agi iɛeddan, iḍelli waqil i d awen-d-nniɣ, ma as-nesla i kra n yemdanen ad ttmeslayen ɣef, genre, isem-is anda yella winna. Anda akken yella? Quartier normalement dagi. Taktabt-agi n Gustave Le Bon. Sliɣ-as i yiwen akken umeɛfun yesluɣin amdun, yettmeslay d Gustave Le Bon. Acu Gustave Le Bon, mi ara teldiḍ taktabt-agi, ɣer tazwara, ay aɣersiw, acu wagi ur t-id-tenniḍ ara i yimdanen, yerna ur tessawaḍeḍ ara ad t-id-tiniḍ. Gustave Le Bon, atan acu i k-yeqqar Gustave Le Bon. Ɣer, xdem-as capture d'écran. Acu yuran dagi? Atan wacu yettxemmim Gustave Le Bon ɣef Muḥemmed-agi-inek, ɣef Ṛebbi-agi-inek, ɣef tmetti-agi uqurayci-inek, atan, il est là. Ar tazwara. Yerna ak-yeqqar, wali kan ar s-isem i d awen-yefka, ur d-yefka ara, ur d-yenni ara le livre sacré des musulmans. Ah, wehmeɣ. Amek ara tzuxxeḍ deg yiwen i d ak-isemman ɣer tazwara, isemma-yak tagi d taktabt sacrée, les Mahométans. Acimi ur d-yenni ara c'est le livre sacré des musulmans, acimi les Mahométans i yura? Yerna ak-yeqqar, bien que révélé par Dieu à Mohammed, ce livre sacré est assez incohérent. Point. Yeqfel useksu, ur teḥwaǧeḍ ara tafasir. Attan tikti n Gustave Le Bon ɣer tazwara, ak-yeqqar, ce livre sacré est assez incohérent. Le style en est parfois remarquable, mais l'ordre et la logique, wali, l'ordre et la logique, ils font fréquemment défaut. Point. Ulac asemmeḍrig, ulac. Yuli-d Dani, azul a Dani. Azul fell-awen. Azul keččini, ansuf yes-k. Azul. Ah, nekkini wellah c'est un invité, c'est deg ẓara, est-ce qu'il peut vous poser des questions? Eh, ulac ugur, ma yella neẓra ad as-d-nini, neɣ ma ur neẓra ara, ad nfud iman-nneɣ, ad as-d-nesken ad iɣer. Atan ar ɣur-wen, ihi asawaḍ ar ɣur-wen. Azul. Mselxir, mselxir fell-awen. Azul, ansuf yes-k a gma, azul keččini. Ah, kif kif, mselxir neɣ azul, tefkeḍ sslam-nni. Meslay akken tessneḍ, meslay akken tessneḍ. Yerbeḥ. Muqel, tura nekkini, même si d ṣṣeḥ d imeslem, bon, je suis fier de l'être, mais tella lḥaǧa. Nekk aql-ak d-selleɣ, wigad akka d-ittɛeddin akka yid-wen, illa wigi d-regmen. Illa wigi d-sexṣaren indirectement. Semḥ-iyi, parce que xedmeɣ akked les chrétiens, ttqadareɣ-ten, ttqadaren-iyi. Ur nesɛi ara problème akk ugur-agi, ugur-agi ma theddrem, illa kan d akka ar ɣur-neɣ, ẓriɣ. Mbeɛd, teqqim-d di temsalt-nni, yenna-d, tamsalt-nni, yenna-k yefka-m ileɣman, ur d-iɛeddan, yefka 200, yefka 300. Il y a un petit problème deg wannect-agi, yiwen, ayen i d-yersen di Lqur'an, akked amek i t-cerḥen wiyaḍ, nekkini déjà, autant que ttẓallaɣ et tout, llan wigad ur ttḥessiseɣ ara. Je te cache pas, mačči d lɛib. Llan wigad ur ttḥessiseɣ ara, par exemple, ixeddem akked CCP. Akka i d-rreɣ sliɣ-ak-d, y a pas de souci. Ulac. Ula d nekkini sliɣ-ak-d, acu, tura ma yella kečč tugiḍ ula deg. Semmeḥ-iyi, non, nekkini acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ugad-agi i k-d-iheddren, ugad-agi i k-d-ittmeslayen. Ur ilaq ara ad d-yas yiwen ur iẓer ara une histoire amek i tella, neɣ ilaq ad d-iqenneɛ 200%. Axaṭer ugad-agi mačči d ccɣel n llɛeb, axaṭer nekkni, y a des gens, kini ma tecfiḍ-d, s teqbaylit déjà nehder-itt, kini ma tecfiḍ-d, wi d-icfan. L'histoire, malheureusement, seg ma tleḥḥu, seg ma llan les écrivains, wa yettbeddil cwiṭ, wa yettreqqeɛ cwiṭ, akken i llant teqsiḍin tura. Aql-aɣ nḥedder i teqsiḍin, kul yiwen amek i tt-issawaḍ, ad twehmeḍ, ad tɣileḍ ulac-ik, ad tɣileḍ ur twalaḍ ara, malheureusement. Maɛlic, ccɣel-agi, tamezwarut, ttqadareɣ medden akken llan, ayɣer? Xaṭer kul yiwen weḥd-s ay yenṭel. U tis snat, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal kan deg umekkan-is, ilaq ad teẓrem belli deg ddyanat akk i yellan i iɛeddan avant l'islam-agi, ddyana i k-yawan mi tt-id-tweṣṣi kan s ayen yelhan argaz dali, ulac ddyana i d-iweṣṣan s ayen dir. Ulac. Mbeɛd, qqiment-d tmucuha ttembiddalent, et c'est normal a cousin. Di ccɣel-agi, yiwen akkin yefka-m ileɣman, yiwen ilaq sebɛa ileɣman, yiwen, mais awi-d inek, hatu-d, awi-d ddalil-nni-nwen kan ma d ṣṣeḥ. Nekkini, ma iqenɛ-iyi-d yiwen, avec plaisir, nekkini ur sɛiɣ ara complexe-nni. Wali, s ad yi-d-tselleḍ? Est-ce que tzemreḍ ad yi-d-tesleḍ tura cwiṭ? Yerbeḥ. Ad nuɣal arma d ayen yuran s uberkan ɣef ucebḥan di Leqran. Mačči d taktabt n Lbuxari neɣ n Ṭabari neɣ d tafasir, ad nuɣal ɣer Leqran umi d keččini tumneḍ belli d awal n Ṛebbi. Gezmeɣ awal s tament. Ini-d. Asmi d-usan, asmi d-tekcem Fransa ɣer tmurt-agi. La première des choses, i s-yan ad ten-nfun, c'était bien l'islam-agi. Mbeɛd, asmi ils arrivent pas, ufan belli lɛibad qqaren-d deg uqerru-nsen akk-nni, mačči d ayen ɛeksen, mbeɛd rran zzawiya. Asmi rran zzawiya, réussin d'ailleurs, d acu-tt, dɣa kan ak-d-iniɣ kan fecɣal akka ara d-leḥḥun. Ini-as, maɛlic ad slen i Lqur'an, ad ɣren Lqur'an, ma ur fehmen ara taɛrabt. Nekkini s iman-iw, ad k-d-ɣreɣ Lqur'an akka d-qqareḍ akka, mais malheureusement zemreɣ ad k-id-fesreɣ. Aql-ik d-qqareɣ tidet. Ah, c'est grave. Tura keččini ur tezmireḍ ara ad t-id-tfesreḍ. Tura ilaq ad yili wawal-agi, tara d kečč, tara d nekk. Allah, barakallahu fik. Ih, xaṭer nekk ad ak-d-selleɣ, ma tmeslayeḍ aql-i ad ak-d-selleɣ. Acu, ilaq ad iyi-d-tṣaḥ nnuba wamek ad mmeslayeɣ. Attan tura atan usawaḍ ar ɣur-k. Ih, tura, ma yella fell-ak ara mmeslayeɣ, ukud ad ttmeslayeɣ? Ad ttmeslayeɣ akked umdan d aqbayli am nekkini, ur yeɣri, ur yeẓri, ur yeɣri, ur yeẓri, ad ttmeslayeɣ akked-s. Netta limer d lebɣi, tettunefk-ak tegnit, tufiḍ-d imdanen d iqbayliyen ad ttmeslayen ɣef tineslemt s uberkan ɣef ucebḥan, limer d lebɣi, d timesliwt ara tesleḍ i wayen ad d-yettwabdaren. Syin akkin, axaṭer nekkini ayagi d-tenniḍ akkagi, ayagi d-tenniḍ akk tura belli Fransa asmi d-tekcem, zemreɣ ad ssutreɣ deg-k, ad k-iniɣ a gma, anta taktabt wagi d-teɣriḍ, wi d-yemmeslayen ɣef wayagi, ma tesɛiḍ kra n ttbut. Keččini daɣen d azref-inek, ay d-tessutreḍ, ay d-tiniḍ, i kečč a gma, ayagi akk tettmeslayeḍ ɣef tineslemt, i keččini acu n ttbut i tesɛiḍ, nekkini yeshel maḍi maḍi fell-i akken ẓran yimsefliden i d-iṭṭafaren, yeshel maḍi maḍi, atan wansi ttmeslayeɣ. Ɛni akka k-yekkes iceṭṭiḍen-ik ass-agi? Ass-agi s ccerṭ ad tuɣal ṣṣeḥ. Tigad-agi qqaren-as tinselmen tiyemmatin n tektabin, ummahat lkutub. D tafasir tebɣiḍ, d asbab n nuzul tebɣiḍ, d lfiqh tebɣiḍ, d ssunna, d cciɛa, d ccafiɛi, d lḥanbali, d ayen tebɣiḍ, atan akk dagi tektabin-nsen, yiwet yiwet. Tura nekkini ma ttmeslayeɣ ɣef Muḥemmed, ansi ttmeslayeɣ ɣef Muḥemmed, ttmeslayeɣ seg wayen mmeslayen lɛulama n tineslemt. Mi ara d-iniɣ, d annect-nni i d-ssutreɣ deg-k ɣer tazwara, nniɣ-ak ad nuɣal ɣer Leqran. Iwakken ad nmeslay ɣef wawal n Ṛebbi, kečč i t-iḥesben d awal, tenwiḍ d awal n Ṛebbi, yella yiwen wawal di Leqran, di tsuret n tilawin, surat Nnisa, di l'aya 24. Ahat ma yella s taɛrabt ad ak-t-id-iniɣ ur tfehmeḍ ara. Ma nniɣ-ak-d lmuḥṣanat min nnisa illa ma malakat aymanukum. Yella kra tfehmeḍ deg wawal-agi? Err-as awal. Err-as awal. Si lḥeqq. Wellah, ar ak-yesru. Kemmel, kemmel tura, tenniḍ-iyi-d, ur fhimeɣ ara, ruḥ. Sefhem-iyi-d acu. Ad ak-d-sfehmeɣ s teqbaylit, ulac ugur, axaṭer d atmaten i nella, d iqbayliyen i nella, ilaq ad nemsefham. Ilaq ad nemsefham, akken ad nemseɛqal, yerna seg ara nemseɛqal, ad nemḥemmal. Ma yella s teqbaylit ara t-id-iniɣ, le verset 24, l'aya 24 min surat Nisa, ma yella s teqbaylit ara t-id-iniɣ, ad d-iniɣ belli ur d awen-ḥellent ara tilawin n yergazen izewǧen, siwa ma yella terramt-d d taklatin-nwen. المحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Wagi s tquraycit, ma yella s teqbaylit, ur d awen-ḥellent ara tilawin n yergazen, siwa ma yella terramt-d d taklatin. Syin akkin ikemmel wawal, yenna-yak, yura-t Ṛebbi fell-awen. Belli d Ṛebbi i t-yuran fell-awen, ad terrem tilawin n yergazen, ad terrem d taklatin. Ma yella txedmem ṭṭrad akked ikafriwen, trebḥem-ten, tenɣam-ten, tewwim-d tilawin-nsen, atan ɣer-wen ad uɣalent tilawin-nsen, deg yergazen-nni i tenɣam neɣ deg yergazen-nni i tesfeɛfɛem, ma yella d tilawin-nsen i teṭṭfem, atan ɣer-wen ad uɣalent d taklatin-nwen. Acu, ad d-nuɣal ar sawal-agi n taklatin ɣer taggara. Syina ikemmel wawal s tquraycit, nekk ad t-id-iniɣ s teqbaylit. Iḥell-awen-d deffir waya. D acu i iḥell deffir waya? Ad tezhum s yidrimen-nwen, s lewqama, mačči s wayen n diri. Tilawin, tid seg-sent ukud tennecraḥem, fket-asent asurdi-nsent, ur telli tuzzma fell-awen deg wayen ɣef temsefhamem, seg temwafaqem ɣef ssuma. Yella Allah yeɛlem d aḥkim. Ad as-d-alseɣ s teqbaylit. Tilawin izewǧen ur d awen-ḥellent ara, bexlaf taklatin-nwen. Yura-t Ṛebbi fell-awen, iḥell-awen-d deffir waya. Ad tezhum s yidrimen-nwen, s lewqama, mačči s wayen n diri. Tilawin, tid seg-sent ukud tennecraḥem, fket-asent asurdi-nsent, ur telli tuzzma fell-awen deg wayen ɣef temsefhamem, seg temwafaqem ɣef ssuma. Yella Allah yeɛlem d aḥkim. Acu tenniḍ deg imeslayen-agi s teqbaylit? Yella kra tfehmeḍ neɣ ad k-d-nessefhem? Fehmeɣ-k-id. S teqbaylit d ayen kan. Yura-t belli ak-iqqar dagi, ad tezhum s yidrimen-nwen, belli win yesɛan ineslem, yesɛan iṣurdiyen, yezmer ad yezhu s iṣurdiyen-is, ad tezhum s yidrimen-nwen. Acu, yiwen n ccerṭ d acu-t? Ad tezhum s yidrimen-nwen, acu yerra-d ccerṭ d acu-t? S lewqama, mačči s wayen n diri. Tura bnadem yesɛan iṣurdiyen, ma yella yebɣa ad yezhu s iṣurdiyen-is, acu ilaq ad yezhu? S lewqama, mačči s wayen n diri. Igerrez. Syin akkin ikemmel wawal, ak-iqqar, tilawin, tid seg-sent ukud tennecraḥem, fket-asent aṣurdi-nsent, ur telli tuzzma fell-awen deg wayen ɣef temsefhamem, seg temwafaqem ɣef ssuma. Imeslayen-agi ma ad sen-tesleḍ, uɣur iruḥ uqerru-k, a gma? Aw, k-d-selleɣ, k-in-ttabaɛeɣ. Belli uɣur, acu yettxemmim uqerru-k ma tesleḍ imeslayen-agi, tilawin ukud tennecraḥem? Tigad ukud tsehreḍ. Tigad ukud tessneḍ, tsehreḍ yid-s. Atan ihi, Allah, ilaq ad teẓreḍ kečč i yellan d ineslem, sya d asawen, ilaq ad teẓreḍ belli Allah di Leqran iḥell-ak-d ad truḥeḍ ad teẓreḍ tilawin iznuzun tafekka-nsent s iṣurdiyen. Azekka kan, azekka. Ma yella di tmura-agi akk n medden, ula di Lezzayer yella, llan yexxamen-nni imeqqranen n ddewla. Dagi, Allah ak-iqqar, ma yella s iṣurdiyen-ik ad truḥeḍ ad tezhuḍ, ad tennecraḥeḍ, mačči s wayen n diri, isem-is s lewqama. Yefka-yak-d amedya, yenna-yak tilawin, tid seg-sent ukud tennecraḥeḍ, ifat tennecraḥeḍ yid-sent. Fket-asent aṣurdi-nsent. Wali kan, tilawin seg-sent, tid ukud tennecraḥem, fket-asent aṣurdi-nsent, ur telli tuzzma fell-awen deg wayen ɣef temsefhamem, seg temwafaqem ɣef ssuma. Attan la prostitution divine tettwaḥellel, ddaɛara ḥalal di Leqran. Yerna mi ara uɣaleɣ, d acu i d-yewwin awal-agi? D acu i d-yewwin awal-agi? Ma ruḥeɣ ɣer asbab nnuzul, neɣ ad ruḥeɣ ɣer ttafasir. D acu ara afeɣ? Ad afeɣ tamacahut yettwabdaren belli Muḥemmed yexdem ṭṭrad akked yiwet tɣiwant akken, akked yiwet taddart akkenni, yesteɣleb fell-asen, syenna yeṭṭef tilawin-nsen akked warraw-nsen. Syenna seg i t-tferqen, Seg i ferqen tilawin d warrac, llan kra imeddukal n Muḥemmed, n ṣṣuḥaba, ṣaḥent-tt-id akka tilawin d warrac, acu ɣunzan-tent. Acimi tent-ɣunzan? Axaṭer ssnen irgazen-nsent, ssnen imawlan-nsent, i tilawin-nni setḥan seg yiman-nsen, amek ara xedmen tuzuft akked tilawin ssnen irgazen-nsent, ssnent d tiyemmatin, ssnen ibabaten-nsent. Akka i ɣunzan u setḥan s wayenni. Axaṭer ur nettmeslay ara ɣef zzwaǧ di tmacahut-agi, mačči d zzwaǧ, belli Muḥemmed iḥell-asen tilawin i yinselmen, belli ad tent-nekḥen, ad uzufen akked-sent, ad xedmen des rapports sexuels akked-sent. Yuɣal kra n ṣṣuḥaba, amek akken i ukren aḍar ɣer deffir, setḥan s wayenni. Ur iban wi s-issawḍen awal i Muḥemmed, yenna-yas a Muḥemmed, yenna-yas atan kra n ṣṣuḥaba, ur yeffiɣ ara fell-asen wayagi, setḥan s wayagi. Dɣa d umatu, iruḥ-d Ǧebril, yewwi-yasen-d awal-agi: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Belli ur ttsetḥit ara, imi naqal d ṣṣeḥ, sɛant le statut, taṣeddart deg wayeg llant d tilawin n yergazen, ma yella tura ma akka tettwaṭṭfet, ggrant-d gar ifassen-nwen, ṣubbet-d si tṣeddart-nni n zzwaǧ, uɣalet ar tṣeddart n waklan, uɣalet d taklatin, taklatin di tineslemt, ḥalal. Semmeḥ-iyi kan. Oui. Tenniḍ-iyi-d iṣubb-d ɣur-s Ǧebril. Axaṭer mi ara ruḥeɣ ɣer asbab nnuzul, d acu ara afeɣ, les causes de la révélation, ad afeɣ belli d ayagi i ak-d-nniɣ, belli d kra imeddukal n Muḥemmed. Tura semmeḥ-iyi. Oui. Bɣiɣ kan confirmer une chose. Ini-d. Ma yella yettruḥu-d ɣur-s Ǧebril. Ṣafi, mačči d t-id-yuran, mačči d Muḥemmed i d-yuran akk ccɣel-agi, neɣ i d-yennan ccɣel-agi. Tura Ǧebril-agi, Rebbi semmeḥ-iyi. Yiwet, yiwet kan. Tura akken i tt-ḥṣaɣ-ak-d, ttamneɣ acu d-teqqareḍ, kini, juste pour kan confirmer. Tura ma yella, yella Ǧebril, xaṭer d'après les histoires, amek i d-ḥekkun, Muḥemmed, c'est un illettré. Am kečč. Am nekk. Ur yezmir ara ad d-yaru. Ma ur yezmir ara ad d-yaru, ṣafi d awal n Ṛebbi. Netta d imceggeɛ kan, yella, d Ǧebril i s-d-ittawin acu ad d-yini. Acu ad d-yaru, ṣafi d-yura netta. Tagi kan i bɣiɣ ad ẓreɣ. Ma yella tumneḍ, yella Ǧebril yettawi-as-d, mačči d t-id-yuran, ṣafi daɣen, lḥaǧa nniḍen tura daɣen. Tura, xas akka akked-k ad ttmeslayeɣ, acu ugad ad d-iṭṭafaren srid, aṭas, aṭas ay fehmen seg umeslay-agi ad ttmeslayeɣ akked-k. Acu kan ma ruḥeɣ ar tafasir n lmuɛtamad, i qqaren nihni Lqurṭubi, Ṭabari, acu ara afeɣ, atan wacu ara afeɣ. Ur ẓriɣ ma teɣriḍ, ma tessneḍ cwiṭ taɛrabt, neɣ ur tessineḍ ara dɣa maḍi ad tesneḍ taɛrabt. Kan sneḍ taɛrabt, ini-aɣ-d kan. Atan ihi yura, ma yeddem-d nnwaḍer-nni-inek, teqqneḍ-t, teɣreḍ-d. Wellah, d akken yeclex Mass-nsen. Aḥeqq Rebbi, azekka ad d-tekkreḍ umeccuṛ. Aql-ak i lɛegna. Ǧǧiɣ-d aqeṣṣer. Tura ma tebɣiḍ ad ak-d-ɣreɣ, ad fkeɣ afud i iman-iw ad ak-d-ɣreɣ, ulac ugur. ولم يجعل لفراش الزوج، d wakken ad d-nniɣ. Mačči netta i k-d-yinin, d tiɣri kan i k-d-iɣer. Ih. D Leqran i k-d-yennan akken. Acu yuran dagi? فكان الناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم تحرجوا من غشيانهن. من أجل أزواجهن. من المشركين. فأنزل الله عز وجل. أجعل لم في ذلك والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. أي فهو لكم حلال إذا انقضت عدتهن. D acu-t wawal-agi? Ẓriɣ ma tfehmeḍ neɣ ad k-id-nessefhem. Maɛlic, sefhem-it-id. Belli Muḥemmed yenna-yasen i yimeddukal-agi-ines, seg ɣunzan tilawin-agi neɣ setḥan seg yiman-nsen, amek ara tent-ɛacren, ulamek ssnen irgazen-nsent, am akka i d-sfehmen dagi, تحرجوا من أجل أزواجهن. Axaṭer ssnen irgazen tilawin, setḥan s yiman-nsen, ulamek. Muḥemmed yenna-yasen, atan ɣer-wen, acu seg ara tɛeddi lɛidda, ussan n tarda. Tameṭṭut-nni ilaq arma tesɛedda, ma ɛeddan fell-as wussan n tarda yiwet tikkelt, i wakken ad d-yettwabeggen belli ulac acu yellan di tɛebbuḍt-is, syin attan ɣur-k. أي فهن لكم حلال إذا انقضت عدتهن. Belli mi ɛeddan fell-as wussan n tarda yiwet tikkelt, dayen tuɣal tɛebbuḍt-is d tazedgant, yerna teẓriḍ belli ulac acu yellan deg-s, attan ɣur-k. Wala acu yuran dagi, وهذا نص صحيح وصريح في أن الآية نزلت بسبب تحرج أصحاب محمد عن وطء، وطء ماشي النكاح neɣ الزواج، عن وطء المسبيات ذوات الأزواج. Tfehmeḍ awal-agi n lwaṭ? C'est le rapport sexuel. D tuzuft. Han seg wacu i setḥan. من وطء المسبيات ذوات الأزواج، فأنزل الله تعالى شغل في جوابهم: إلا ما ملكت أيمانكم. Atan wacu yellan di أمهات الكتب. Tura ma ula d nekkini asmi d-ɣriɣ awal-agi ur t-fhimeɣ ara, المحصنات من النساء, ur ẓriɣ ara d acu-t. Asmi uɣaleɣ ɣer ttafasir, atan wacu ay ufiɣ. Anta taktabt? Ata, si ttafasir n Lqurṭubi. Tura ma yella kra n lekdeb yellan di tmacahut-agi, mačči d nekk i d-yeskadben, sbabet-as lekdeb i Lqurṭubi. Skadbet-as lekdeb i Allah akked Muḥemmed. Tura semmeḥ-iyi, libre-agi nettwali akkaki. Ih. Wagi d ttefsir, mačči d Lqur'an. Henni, tafasir n Lqurṭubi. Non, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, wagi d ttefsir. Ih. Tura nekkni yelli, walakin inna-k: واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Akken i k-d-ssawalen ugad-agi, zemreɣ ad k-d-fkeɣ ttefsir-nni-s azekka. Mačči tura tout de suite, maɛlic azekka, zemreɣ ad k-d-xedmeɣ live-agi, ad k-d-fkeɣ ttefsir-agi d-tefkiḍ, ma iṣeḥḥa ur k-d-fkeɣ akken ilaq. Ih, igerrez. Maɛlic. Bien sûr, maɛlic, igerrez a wi d-yufan. Voilà, y a pas de souci. Akka, oui, akka tura, les discussions tigad akka, qebleɣ-tent akk yid-k, ma yiwen ur yettxaq ara, d ayen ilhan. Nniɣ-ak ar tazwara i d ak-nniɣ ilaq ad nemseɛqal, yerna seg ara nemseɛqal, ad nemḥabab, ad nemḥemmal. Ala, mačči d aɣilif, nekkini, Wallah, acu kan, aḥeqq Rebbi, wagi d ddwa-inek. Wallah, ala wagi mi ara k-id-sabri. Wallah, ala wagi ara k-id-yerren s abrid. Nekkini kra n wawal, bon, Handani, ssneɣ-t mliḥ. Ilaq ad teẓreḍ belli kiki leḥbiben-iw xḍan akk ccɣel-agi. Xḍan akk Leqran-agi. Yeɛni, bikul ṣaraḥa. Ur sɛiɣ ara problème di ccɣel-agi. Ala wagi yekfa. Ulac ugur, mačči fell-ak ara nemmeslay, mačči fell-ak ara nemmeslay. Acu, ad nuɣal cwiṭ ar, ma yella tessurfeḍ-iyi, ad nuɣal cwiṭ ar Leqran, yiwet n tsuret ahat tettẓallaḍ yis, surat Lmas, yis i tettẓallaḍ, surat تبت يدا أبو لهب. تبت يدا أبي لهب. S tagi tettẓallaḍ. وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. Ih, ahan tessneḍ-tt. Ih, d acu d problème dagi? Ad k-tt-id-ɣreɣ s teqbaylit. Mala bik. Ǧǧet ad yehder. Amezwaru-agi n تبت يدا, ad ak-t-id-fkeɣ ɣef tlata yismawen, win i k-yehwan ddem-it. Zemreɣ ad d-iniɣ ad negren ifassen n Abu Laheb, zemreɣ ad d-iniɣ ad quccen ifassen n Abu Laheb, zemreɣ ad d-iniɣ ad xeṣren ifassen n Abu Laheb. Win tebɣiḍ ddem-it seg-sen. Acu nekk ad sxedmeɣ, ad ddmeɣ wagi, ad quccen ifassen n Abu Laheb, ad yenger wayla-s d wayen yekseb. Ad yerɣ di tmes mujajiḥ. Tameṭṭut-is yettbibbin isɣaren, ad s-yerr Ṛebbi aseɣwen n tmes ɣef temgerḍ-is. صدق الله العظيم. Ya ddin Ṛebbi. Ur ẓriɣ même pas lmeɛna-s. Awet a Ḥemd, a Ḥemd. Mel-iyi tura amek ara tẓalleḍ s teqbaylit, belli d taẓallit ad tettmeslayeḍ i Ṛebbi s imeslayen yecban wigad-agi, imeslayen yecban wigad-agi, icebbeɛ Ṛebbi, ur tewwiḍ ara d imeslayen ara tiniḍ i Ṛebbi. Ṛebbi, limer d lebɣi, ma yella d ṣṣeḥ tumneḍ s Ṛebbi deg wul-ik i yella, ma tettamneḍ yis, axaṭer la spiritualité-agi d azref n wemdan ad yesɛu taṛuḥanit, d ayen yellan deg wemdan. Acu, ahat Ṛebbi-nni s wacu tettamneḍ? Ma yella s teqbaylit ad as-temmeslayeḍ, ad tessutreḍ, a bab n tudert, ttxil-k, awi-d ayen ilhan. Ttxil-k, sebɛed fell-i ayen n diri. Ma deg ubrid n diri ay lliɣ, ttxil-k, awi-yi deg ubrid n tafat, deg ubrid n ṣṣwab, deg ubrid n tmussni, deg ubrid tebɣiḍ. Imi kullec deg ufus-ik, a bab n tudert. Ahat, ma yella bnadem ad yemmeslay i Ṛebbi, yettamen s Ṛebbi, ahat d imeslayen-agi ara yilin d taẓallit yerna qqnen, imi i Ṛebbi umi tettmeslayeḍ, ahat ad tessutreḍ kan deg-s ayen yelhan. Ulamek ad k-yefk wul-ik ad tessutreḍ di Ṛebbi ad ixdem ayen n diri. Ma yella d tagi, ad negren ifassen n Abu Laheb, ad yenger wayla-s akked d wayen yekseb, ad yerɣ di tmes n mujajiḥ, tameṭṭut-is, wali kan ar tiselqbatin, argaz ma tebɣiḍ ad tjerḥeḍ, bder-as tameṭṭut-is, bder-as-d yemma-s, bder-as-d weltma-s, bder-as-d yelli-s, ad tjerḥeḍ. Xas ma yella ur tewwiteḍ ara s ufus-ik, tebɣiḍ ad tjerḥeḍ deg wul-is, ad tqehreḍ, rgem-it s tmeṭṭut-is, rgem-it s yemma-s, rgem-it s weltma-s, ad t-iɣaḍ lḥal, ad tjerḥeḍ, ad tqehreḍ. Ahan Ṛebbi tineslemt ur yeffiɣ ara i ubrid-agi. Yemmeɣ di tmeṭṭut-is, yettbibbin isɣaren, ad s-yerr Ṛebbi amrar n tmes ɣef temgerḍ-is, صدق الله العظيم. Wi d-yennan imeslayen-agi? Awet-as ad tekker. Awet-as ad tekker. Yerna, mi ara uɣaleɣ acu d-yewwin tamacahut-agi, acu tt-id-yewwin gar Muḥemmed akked ɛemmi-s, yerna d aḍeggal-is, ahat ayagi ur teẓriḍ ara. Abu Laheb yesɛa arraw-is Ɛutba akked Ɛutay, yessi-s Muḥemmed ay yuɣen. D yessi-s Muḥemmed i yuɣ i warraw-is. D arraw n leɛmum, yerna rnan cerken nnesba. Acu ara fehmeɣ seg wayagi, seg urgaz-agi icerken nnesba akked urgaz-agi nniḍen? Ad fehmeɣ kan belli llan mḥemmalen, llan mseɛdalen, d nitni i tt-yessawḍen ula ar nnesba. Acu i ten-yeǧǧan msefraqen? Yiwet tikkelt, yekker-d ṣṣbeḥ Muḥemmed di Qurayc, di Mekka, ay yessawal. Ya ṣabaḥa, a ṣabaḥa, a ṣabaḥa, akka i ssawalen ihenni imir-nni, ama d nekkni s teqbaylit, ay ahruḥu. Uzzlen-d akk Iqurayciyen, ǧǧan akk leqdicat-nsen, uzzlen-d. Uzzlen-d ad ẓren acu yeḍran, acu-t uhruḥu-agi yekkren. Ufan-d Muḥemmed. Nnan-as: "Acu k-yuɣen?" Gar yemdanen-nni i d-yuzzlen, yedda-d uḍeggal-is, yerna d ɛemmi-s, Abu Laheb. Yedda-d gar yemdanen-nni. Mi d-wwḍen ar Muḥemmed, nnan-as: "Acu k-yuɣen, iwacu i d-tettsuɣeḍ annect-agi?" Yenna-yasen: "Limer ad awen-iniɣ ma iyi-tamnem." Nnan-as: "D acu?" Yenna-yas: "Limer ad awen-iniɣ ad d-iṣebbeḥ fell-awen lɛesker, neɣ ad ken-id-yaweḍ tameddit, ad iyi-tamnem neɣ ur iyi-tettamnem ara?" Yenna-yasen: "Ad d-iffeɣ seg udrar ara d-iḍal." Dɣa qqimen ad tmesmuqalen dinna n way gar-asen, yuɣal akken akk llan dinna, uɣur zzint wallen, zzint wallen ɣer ɛemmi-s, yerna d aḍeggal-is, Abu Laheb. Axaṭer setḥan seg-s, axaṭer Abu Laheb, c'était un notable. Mi ahlu Qurayc. Dɣa yemdanen Iquraycin zzint ar ɛemmi-s, yerna d aḍeggal-is, nnan-as: "Am keččini, am nekkni s Iqbayliyen, ma yella kra yexdem mmi-s n gma-k, kra twaɣit dinna di taddart, imdanen yellan dinna ur t-kkaten ara, mačči d ad t-wten, ma telliḍ dinna, ar ɣur-k akk ara d-zzint wallen-ik, d mmi-s n gma-k." D acu s-yexdem Abu Laheb? Acu n wayen n diri i s-yexdem? Yenna-yas: "Atta fell-ak." Nihni ɣer-sen qqaren taballaka. Ma yella d nekkni s Iqbayliyen, qqaren atta fell-ak. Dinna, acu yexdem Muḥemmed? Iruḥ, yewwi-d imeslayen-agi, ad negren ifassen n Abu Laheb, axaṭer makken i s-yenna taballaka, iwehha-yas akka s ufus-is, ama as-tiniḍ i mmi-s n gma-k, aha kan atta fell-ak. Iruḥ yewwi-d imeslayen-agi ad negren ifassen n Abu Laheb, ad yenger wayla-s, ad yerɣ di tmes. Tameṭṭut-is yettbibbin isɣaren, ad s-yerr Ṛebbi amrar n tmes, neɣ aseɣwen n tmes ɣef temgerḍ-is, صدق الله العظيم. Dɣa Abu Laheb akken yesla i yimeslayen-agi, yenna i warraw-is: "Brut i yessi-s, ḥwaǧeɣ ara yessi-s deg uxxam-iw." Amek nenna neɛdel d arraw n leɛmum, necrek nnesba, iruḥ yewwi-d imeslayen-agi ay ireggem. Dɣa yenna-yasen i warraw-is: "Brut-as i yessi-s Muḥemmed, ad ffɣet seg uxxam-iw", dɣa bran i yessi-s. Dɣa tuɣal lemḥibba-nni yellan, tagmat-nni akk yellan, tuɣal d qeḍran. Yerna nekkini ttwehhimeɣ deg warraw n Abu Laheb, axaṭer ar taggara Ɛutba akked Ɛutayb uɣalen d inselmen, aql-iyi ass-agi ttwehhimeɣ deg-sen, qqareɣ-as amek i d-qqaren imeslayen-agi, anida reggmen baba-tsen, reggmen yemma-tsen, yerna reggmen ula d iman-nsen. Imi ad yenger wayen yekseb, arraw-is d arraw n Abu Laheb, arraw-ik d ayen tkesbeḍ. Aql-iyi ttwehhimeɣ, qqareɣ-as amek Ɛutba akked Ɛutayb ar taggara seg uɣalen d inselmen, amek i d-qqaren taṣuret-agi anida reggmen baba-tsen, reggmen yemma-tsen, yerna glan s yiman-nsen. Yerna ass-agi, gma-tneɣ keččini, aql-ik ad tettẓallaḍ s tagi, ad d-tessekfaleḍ iɣsan n yemdanen yemmuten 15 leqrun ayagi, ahat ula d iɣsan-nsen uɣalen d aɣebbar, keččini xemsa iberdan deg wass, ad tettẓallaḍ s تبت يدا أبي لهب. Tura mel-iyi anida-t ṣṣwab n umdan ara d-isekkren iɣsan n wigad yemmuten. Ad negren ifassen n Abu Lahab, ad yenger wayla-s. Est-ce que, bon, maɛlic, tura ssnen-k medden, tura teqqim-d yiwet lḥaǧa kan. Est-ce que tu es prêt à faire face akked yiwen, yeɛni, izemren, les réponses-agi, bon, aṭas i nesɛa quand même. Il invite tout le monde, ur d-leḥḥun ara. Maɛlic, hḍer, semḥ-iyi, akka s-d-inin. Non, ur d-qqar ara, bien sûr, mačči win i d-yeffɣen si zzawiya akka qablen. Wagi aql-i ḍemneɣ ur k-id-qabel ara. Mais est-ce que tu es prêt, par exemple, nesɛa quand même, nesɛa yiwen am Ccix Ḥemmic, nesɛa yiwen am Ccix Qaḍi, nesɛa quand même des gens. Buyezri. Et Buyezri. Est-ce que ils sont prêts ad xedmen? Ils sont pas prêts, il les a invités plusieurs fois. Ma ulac ur ksan deg-sen ad d-ruḥen. Il les a invités acḥal aya. Tura ma yella win tessneḍ keččini akkagi d ameddakel, d acqiq, ad as-tiniḍ ad igerrez, acu si tura ad ak-d-iniɣ. Limer ad as-tiniḍ, wagi ukud ad temmeslayeḍ, yesɛa tiktabin n lfiqh ssunni, yesɛa tiktabin n lfiqh cciɛi, yesɛa tafasir n Ṭabari, tafasir n Lqurṭubi, n Ibn Kathir, yesɛa asbab n nuzul, yesɛa ttarix Ṭabari, yesɛa ttarix n Ibn Kathir, Lbidaya wa Nnihaya. Akken ad tessineḍ ayagi, kini non. Ad yagi, d uma ma as-tiniḍ akkagi, ad ak-yini non. Ayɣer? Si uma yella ad iskiddeb Lbuxari akked Muslim akked Ibn Maǧa akked Abi Dawud akked Lmuwaṭṭa. Tura ma yella ad iskiddeb akk tiktabin-agi, ahat ad iruḥ ad t-iskiddeb. Ma yella d amdan yettmeyyizen, yeẓran d acu yellan di tektabin-agi, ur cukkeɣ ara ad yefk afus deg yiman-is, ad iruḥ ad imeslay. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, non, non, mačči d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Axaṭer tella taɛrabt lfuṣḥa, amek i tt-ttfessiren, xaṭer tura, même si d aɛrab, nekki d aqbayli, mais la langue arabe elle est très riche, yeɛni, ula d lḥeqq, di tefsir-ines mačči d aqeṣṣer. D imi d ak-d-qqareɣ, est-ce que ad d-ɣrid yiwen, wigad akin nessen, ula kul ttfessiren-aɣ-d akken tfessireḍ tura keččini, kul qelɛen-aɣ numen. Nekkini, ba, zemreɣ ad s-iniɣ, atan illa ugawa-yaki, itfessir-iyi-d akkaki, yenna-yi-d akkaki, apparemment, ad d-iniɣ apparemment, illa wigi yesɛa lḥeqq, est-ce que yesɛa lḥeqq? Parce que là, je vais lui poser la question. Xaṭer akken i s-qqareɣ, ma ilaq iǧuz ad xedmeɣ, i d-iqqar iǧuz ur iǧuz ara, et ça, le droit s-iniɣ, ma ur tezmireḍ ara i wakken ad tqableḍ, c'est que ayen akka teqqareḍ d lekdeb. Mais tella yiwet lḥaǧa, ilaq ad yili yiwen ccerṭ. Ccerṭ, ur ilaq ara ad yili umennuɣ, neɣ ad yili yir wawal, ilaq ad d-ruḥen ḥebba ḥebba. En même temps, ad ilint, ẓara, ad yili un discours ouvert, ur nettneggiz ara d aneggez, axaṭer ur nezmir ad nexdem 60 ḥizb di teqsiṭ n un quart d'heure neɣ 20 minutes.